Oras madihita saluhut. Dihamu amanami inanami na hinaholongan ni bugasan Jesus. Liak ka na hurak takkas lamanjaha siya nakaparsiyajarata. Lumobi manjaha bibeli di para dihamido parsiajaran sian hatabatak. Alani taleho marata martangitangian mahita. Manangihon parsiajarata diarion diari Senin. Parsiajarata iman namaruluon sailehon matuahu toron. Sailehon matuahu toron. Parsiajaraton lima sian Joshua 10:ayat 6 sa 10:4 Musa 10:24 Musa 32:12 5 Musa 36 dohot Lukas 6:45. Di persiajaratan di suku songon dia dohamu menggembarhon parangeni si Kaleb dot si Joshua. Songon dia kita menggembarhon parangeni naduon pemaparhaporsion nabigui ya. Dia adalah patana mersihohot mengihutun Jehovah ya. Mersihohot mengihutun Jehovah ya. Alani talehon marwata satu mangihon hatani debata. Jadi taberang maju di son sada baga-baga ni Jehovah tu si Kaleb di pasahat si Musa andorang mangulu depe si Musa nga di pasatian baga-baga taringot tu si Kaleb ya. Parjolo mahita manjahas yan buku Musa andorak sotajaha buku Joshua. Di opat Musa 10:24 hatani debata mandok ala yang gona posokku si Kaleb ala tondina asing di perrohani ibana jalan mersihohot rohana mengihut tonau buanokku maanggo ibana masuk tutano nani ebatanna jala pino parna manean tanoi. Songonima baga-bagai di pasahat tu si Kaleb ya. Di perrohoni bana do akaton dinasin alai rohana nunga di pasahat tu di bata mersihohot rohana mengihut ton debata. Alani debata pe dang pola holsoan mamereng si Kaleb sehingga dijanjihon buanoku ibana masuk tu tano baga-bagai. Tano nani ibatan ni ibana ima gabe pertalian di ibana. Isota bereng si Kaleb ima sada na poso ni debata na ingot di poda jalandang lupa di baga-baga. Tabereng anon songon dia ibana mangingoton si Joshua aha naung hinatahon ni debata marhite si Musa taringot tu iban. Tatarus mamaseta jahat tu Joshua 10:6 rodi 10:4. Ya. Di botohodo hatani debata tu si Musa na taringot tuau do tuho. Ima didok si Kaleb tu si Joshua. Ainang dihatahon debatado marhite na posona si Musa taringot tu baga-baga nakin naung pinasahat na tu si Musa. Didok si Kaleb marumur maau 40 tahun ujui tiki disuruh si Musa doho tibana makahap tanoi ima tano kanan. Jadi dung mulak sianan ahana binerengna ahana pinarahon ibana gabe mulak mau mambuan berita tu ibana mergurup tu panimbang ni rohakku. Ndang dong meor pikiranna. Ahana binereng ni mana aha persiohot ni rohana taringot tu tanoi.
Songoni do dipasahat dang dipengaruhi dengan na 10 nari pendapat di mana. Alana di ayat 8 di alai anggodongaku mengganggu rohani na toropido. Pandapok ni na 10 nari mengganggu rohani na toropi. Alayang guau ama. Alayang guau sundo persihohot ni rohaku mengihutun Jehovah debata. Sundo persihohot ni rohana. Dilehon do rohana sikop mangihutun debata. Rohani sikalep dipasahat tu debata sehingga diihutun iban. Mardalan ibana dipudi ni debata lau mangihutun sian nasa sikop ni rohana. Ya. Jala songoni matutu kusukun lakin songon dia do. Hamu menggambar perang ini sekaleb do si Joshua. Aina marsi hohot situtu dorana sida na dua lau mangihutun debat. Ya. Dan adong biar holso dinasida ya. Jadi buasa holan si Kaleb do si Joshua na terbarita sian 12 na makahap tano kanani ala nasida na dua mana mersihohot rohana mangihutun Jehovah. Mulata jahai di 4 Musa 32 ayat 12. Taulah kamamusayan di Joshua 14 ayat sia. Maruari masih Musa songonon. Ahamadi warihon si Musa. Tano nani dalanan nipatmu di homai bain partalian rodia ke anakmu salelengna. Ala persihohot niroham di Jahoba debatak. Jadi si Joshua pe diingot do baga-baga na pinasahat ni Tuhan merita si Musa tu si Kaleb. Jadi sa rodi dia nani dalanan nipat ni si Kaleb gabe bagian namai dohot pinoparna. Jadi pola do disaksihan di mana dina di pajok debata taringot tu baga-bagai ba 30 tahun di mana disuruh sonari nung ngabe salpu 45 tahun. Marumur ma si Kaleb 85 tahun. Ya. Mulut jahat di ayat 10 sada di dohibana. Tong dope gogoku songon ujui uju nasi nuru ni si Musa imana makahap tanwai. Ijala tong dope gogona molo disuruh pe mana dohot mendopang musuh di perporangan. Gogo dope ban. La songoni dope tong gogo di bana lau mangihutun Jehovah. Jadi di pasati mana pangiduan nai songon uluan ni Persia jaraton. Ope sailehon matuau toron. Iya. Toron ya. Jadi pangiduan ni mana asa sadator gabe bagian ni mana ya. Jadi di pangidibana tori sailehon matuau toron. Nani dok ni Jehoba diari sasadai ima diari naftajahanakin ai dibege hodo ujui tonai di pasat ya dibege hodo ujui atani debata na pinasa ni Musa taringot tuau ya. Jala di boto hodo didungani Jehoba duau mengonjar halak enak na boloni bangso na gogoi jalat di patalu ibana do halak enak Nah dia capul tolu jadi di pasu-pasu si Joshua masih Kaleb di Lehon ma Hebron tu si Kaleb. Hebron
dohot torni Hebroni gabe pertalian gabe jambar bagian nisi Kaleb dohot aka iya nakonna alaniaha alani parsi hohot ni rohana mangihuton Jahob amangina buhado parsi hohot ni rohatta sonare songon dia do pergomos ni rohatta songon dia do haporsiata parhaporsion na balgado hita parhaporsion na bigu na gogo molo parhaporsion na mangulu do hita parhaporsion na gogo di baga-baga tu hati ta ikon jarota do baga-baga ya pasahat matuau toron ya give me this hill country ima pangidoan ni sekali di pasahat matutu tu ibana nakin huta Hebron ya. Jadi Hebron nungagabe pertalian di si Musa, si Kaleb alani songonima parsihohot nironatong hita penembege persijaranon lam tugu maha perserta lam marsihohot mahita mangihut ton Tuhan. Kalau mulo saber akan nama sa di sonarion godang do didok akan mardame-dame na met ya. Godang do halak mardame-dame na met. Nagabe laho mangambati laho marsiho tu debat. Jadi mo ada bayanut molodong akka songono akka mardame-dame na met gabe dang marsiho hot hita tu debatata. Contohnya mulut bereng songon naposon itu Tuhan ya. Taringat tu namar dame-dame namek meton naulo mangambati hita marsiot tu adopan itu hatta mardame-dame si Bileam dohot raja ni Moab ya. Ima raja Balak. Mardame-dame namet met nasida asa tung monang niya Raja Balak mangalohalak Israel di Juma si Bileam. Alana manangise na pinasupasum tarpasupasu do ise na binuranmu honaturu do ninna. Jadi dipangido masih Bileam lao memburai halak Israel. Alayahama didok si Bileam. Bohama bahenoku memburai na pinasupasu ni debata. Jala molo na pinasupaso ni debatay ko pasupason na. Sehingga dang jadi pasahaton ni si Bileam buratu na pinasupaso ni debata ima bangsa Israel. Jadi hita pesanari so tung tabay naka ulaun aka dame-dame na met lao mangolati hita ya asa unang gabe parsihohot hita ya asa unang gabe perjambar hita alai ikondo lam toguha porsyota songa parha porseon na begu si Kaleb do si Joshua marsihohot rohana sida mangutan Jehovah jara dapotan jambar baga-baga ma nasida hitape Harap dor hata salut na tu mangihon persejaran mang di dia pe amua manginang di pasu-pasu Tuhan ma di parade di batali hita jambar tano baga-baga dang tano kanaan portibi alai baga-baga tano nabadia harajaun surgo inama si teanota. Pinuji ma Tuhan. Say marsangap mulia may ibana di habang sanay gok pasu-pasu mahita salut na. Oras malita salut martang yang mahita. Pinuji mahole Tuhan di habang samna sokali. Di patuduh ko dali Tuhan marhiti hatam na badia di persiajaran nami di satikir. Naong di pasu-pasu dali Tuhan na posom sekali. Di pasato de bagabagam taringo tu tano parpadanan ima tano sitiano nasid. Jala diingat si Kaleb deh.
Jalai dotong di pasahati bana tu si Joshua. Jala laos di pasu-pasu si Joshua bagaimana? Jala di pasahat bagaimana? Torna pinangidoy ima Hebron. Tuhan maula tema persihohot manang rohanami. Songot persihohot ni rohani si Kaleb dot si Joshua mangutok ko. Songoni manang hami. Asa parjambaran di harajaon surgo. Naung ni baga-bagahon mi tuaka na porsyam. Maula tema Tuhan. Pasu-pasu ma perdaging pertundian nami. Di saluhut ulaun pelayanan nami. Asa manang di dia kami mangulah. Mangulahon lomon irham mahami. Ajari kami oleh Tuhan. Asa mersangap marmulia maho di parngoduan nami. Maulah tema Tuhan disembah kami pangidon nami. Marhite Yesus Kristus si paluami. Amin. Soalnya persejarah tadi Arion Tuhan mamasu masuk kita.